Tere tulemas Kivi TV. Kas te võtsite Puu TV üle? Me tegime eile, vaid me oleme Kap TV. Et no, kap, mis on Kap TV? Kap TV? Kap TV? Ei no, see tuli! Ei, Kap TV, ei see... Aga no, Kap TV, sest suhtes, et Kap TV tuli meile. Täna me oleme Viljandis Me oleme siin kaevandusse, teised lähevad vihma kätte. Noobid. Skill issue. Me saime sõnumi, et meie raadio on saanud sponsori Pepsit ja ma saaksin rääkida. Roosa Raadio tootab Venemaad, sest Venemaa ja Roosa Raadio. Ja et Puu TV on natukene puberteedi ja meil pole enam puid, puuoksi. Kahjuks. Meil pole puumikrofon hetkel. Ja meie puud on kasvamas alles. Puud on kasvamas. Kiivri review. Okei, nii. Need kiivrid on rassistlikud patsiga tüüpide vastu. Sest et ma ei saa kiivrit normaalselt pähe panna, sest et see on mingi asi seal taga. Lihtsalt kaevandus. Mining diamonds. Jah, põhimõtteliselt. Siin on väga palju Minecrafti nalju. Väga palju referentse. Kus? Kõik jälle. Okei. Me oleme reaalselt siin on mingi vana mees. Te võibolla ei kuule, aga me sõidame rongiga! Nii, väga, väga väike. Ja siia pidi neli inimest kahtuma. Nice, Jens. Nice. Tere, mis on teie mõtted peas? Ma olen skulptuur, guys. Sa oled skulptuur, vinge. Nad saavad esimest korda. Kap TV on parem kui Puu TV. Puu TV. Kui igav sul on juba? Need on fucking kivid, mida sa arvad. Vaata kivi. See on nii vii. Kas see nii? Enne kui saaks apuu see pentsid, et kaks. Mis nii naljakad? Saksamaale oli sama. Ja need siis tekivad ka reageerimisele, aga tihti peale kukuvad ka nende näiteks. Okasnahted on sellised lühed. Kuidas kommenteerite praegust olukorda? Kui huvitav see on? Ma nõustun teiega. Väga. Bärn. Ma armastan kivi. Ma armastan su kivi kõva. Okei. Andru, ma tõnud. Sa ei kujuta ette, kui palav siin on. Andri, sa oled nii kuum, sa oled mul nii kuum. Ma tean, ma... Higistan rohkem, kui sünnitab emis. Nii et, Oliver. Miks on... Mis on teie noot? Sa olid nii negatiivsed. Me oleme ju kive korjama. Nagu Hannes ütles, me oleme Ida-Virumaal. Õues sajab, me oleme what fuck nowhere. Pidime otsima õues kive, samal ajal kallas nagu avarrest. Need on kivid. Miks nii korv? Istume lauda. Istume praegu mingi... Ma olen läbimärg. Käid sitased. Läbimärg. Üksid sitased. Kõik on... Kõik ma olen Ida-Virumaal. Noh, no comment nagu. Aga mina leidsin hästi palju ägedeid kivisid. Nagu näiteks ma leidsin... Koit, mis sa arvad praegusest olukorrast? Ei meeldi. Ahus. Jaha, mis sa arvad? Me maksime 8 euri fucking toidu eest, mida serveeritakse meile plastiknõudes. Ja selle sama raha eest saaks võid minna taksoga mäkki. Tagasi tulla, see oleks odavamalt. True. Kelbas TV lõpetub. No nii, me ootame praegu vist kõige maailma kõige halvemat toitu üldse. Ei, no way, et see on koolitoidust halvem. Ma reaalselt arvan, et Tussmann tuli siia mingi enda kaubikuga ja kallas siia enne valmis meile kõik. Võimalik. Mind informeeriti, et me lähme nüüd kuskile matkama. Joo! See on ju nii põnev. 8 kilomeetrit. Aga ma sain teada, et seal on parv, nii et ma võib-olla lumput nära kellegi. Tavai. See on just. Jah, väga pask. Viruma. Ma oleks seal juhul, et ta oli jäänud lüst. Reaalselt. Ei, reaalselt Oliver, viige tagasi mind sinna, maa alla. Elu oli siis veel ilus.
Me sõitsime rongidega, piksin Villemit pudeliga elu. See supp on sama kuum kui sina, varm. Varm. Siin on väga palju inimesi ümber. Jõuame! Ma vetsut on kuidagi avarad, et ühe ütleme sinna või? Hakkame sõitma. Ma proovin sõitma. Kui sul läheb tõele vaja minna, kuhu sa lähed? Sa lähed kaevad auku endale! Ma olen Ida-Virumaal, sa lähed kaevad auku endale! True! Lihtsalt kuhu tahad siin Ida-Virumaa? Ma lähen Clash Royale mängima, tšau! Sul mikrofon küll, mul on kaks mikrit üles, siin ei kuule keegi. Sinu arvamas ei ole oluline. Tämä on minun oma. Vetsu podcast. Kap TV on. Ütlen, et QTV ja QTV ei ole nii head kui kap. Ma olen hetkel vetsus, aga I'm considering pulling an Oliver. Et ma ei lähe kaasa, siis ma ei pea tegema midagi. Joo. Mis tunded on? Tasud on märjad, püksid on märjad, mu vihmakeep on nagu läbi vettinud. See on nagu officially hullem trip kui Käsmu ja ma arvan, et ma ei oleks mitte kunagi midagi sellist olnud. Aga here I am. Jumala fan, me käisime kive korjamas, see oli ju üli fan. See oli nagu nii halb, ma ei saa, mu käed said nii mustaks nagu. Ma tean. Jah. And there goes the mic. Mic drop. Võttis ma pean kodus nagu 3 tundi footage'it ilmselt ära editima sellepärast, et kõik tahavad midagi öelda. Aga siis kui ma annan neile mikrofoni, siis nad on nagu, et no põhimõtt. Ma nii loodan, et me peame sealt üle kindlasti. Ma arvan, et me sealt üle kindlasti. Päris lahe, kui me saaksime sealt üle kindlasti. See on kind lahe. Me lähemegi üle. Kus on puude vee, puude vee? Kus on puude vee? Puude vee teola, ala näin mina. See see on. Me oleme siin live'is puu-TV-ga. Ott, kuidas on emotsioonid? No päris märg on igal pool. Ma ei tea, lihtsalt jube. Kas see on hullem kui Käsmu? Vist. Kas sul on meile männi fakte rääkida? Kas nad on nagu pingviinid? Ei, männid nagu nendel pole nagu... Nad ei liigu, nii et selle tõttu nad... Ma ei tea, kui nad oleksid loomad võibolla, aga... Mis on su lemmik asi, mida sa näinud oled tänase päeva jooksul? Seal muusiumas oli üks väga lahe kivi. See nägi või nagu redstone, see oli lahe. Aga mis sa arvad sellest sillast, mida me hakkame varsti ületama? Kas sa arvad, et see on nagu eluohtlik? Me kukume, üks mees kukub sinna siis. Ma arvan täpselt sama. Okei. Loodan mitte. Aitäh, et kuulasite live reportaaži. Minu lemmik osa oli Kaneli Rull. Heda aega. Arvan, me leidsime just Shieldi järve päris elus. Ka, teem. Nagu teem. Kui sa lähed ujud seal sees, kui sa saad Shield baari üles või? Jah, saad Shield baari lihtsalt. See on nagu Fortnite'is. Ma armastan Fortnite'i. Fortnite on kõige parem. Just nii. See on väga. Tänava valgusti. Nagu te näete, see valgustab vette öösiti. Muidu kalad ei näe ujuda lagu. Come on, keegi ei mõtle kalade peale. Me peaksime rohkem valgusteid panema jõgede juurde. Tere, Ott! Kuidas ka me... Kas sa nägid, seal oli tänava valgusti vette? Tead miks või? Et kalad näeksid öösel ujuda. Väga tark, väga tark. Ja ma soovitan, mida neid autoakkusid, padareisid. Autoakkusid vette? Kas see annab neile energiat, et tõuda? See on üks parimaid viisi, kuidas kalad teile energiat anda. Okei. Neil on väga raske seal vee all, nagu need päikese energiat ei saa. Ja neil ei ole nagu elektrit väga. See on väga hea annetus. Okei. Kommenteeri alla, kui sina oled visanud juba autoohku vette. He's sleeping. Oota, teeme seda. Teeme seda meme. So, astrologer here out in the wild with the snow. I'm an untrained meteorologist reporting on the snow. I mean, it's in the streets. God damn, see tundub suht lähe tegelt. Nagu see on matk... Vot see on mida mine nimetan matka rajaks. No täpselt, see on nagu päris nagu huvitav matk. Jaa. Okei. Tavai. Stick the landing!
easy stick it. Kuulutame väga hoolikalt ning räägime vaikselt, siis näeme hariliku kolna. Kõrge pinge? Kõrge pinge. Seal on kõrge pinge. Seal on kõrge pinge. Seal on kõrge pinge silt. Ma arvan, et see on sellepärast, et seal on vaata need rongid, mis sõidavad elektriga. Mida sa mähid? See on siin plahendatud. Kaevandus ju. On ka, ei ole ju. Ei, see on kaevandus langetus. Siin on kaevandus all. Bruh. Indeed, bruh. Oh my god. Look at this Andre Tammisekas. Oh. As we can see here, we're approaching Tavai. Stick the landing. Ah, yes. Andre, kas seda nimetatakse monkiks? Ei, monki on see, kui... Kas see on hea parkuuri koht? Oit, Erasmus. Jakobi, kas see on hea parkuuri koht? See, see ei ole hea parkuuri koht, aga see on jube lõpus koht, kus joosta läbi. Jaa. Täpselt, see on üli vinge. Perfektne ratta jaoks. See näeb ilmselt suhteliselt pikk välja. Järgmine! Do it! Do it! No balls! Yes, järg! Peer pressure! Ma hüppan, püüdke, hoo, trolled. Jaa, parkuur. God motherfucking damn! Kinder eggs! Kas sa tead, et inimesi on kahte liiki? Ei, räägi mulle. Ja isased, sellepärast, et meie oleme another breed. God motherfucking damn! Vaata, siin on lint. Vaata, siit tuleb varsti põlevkivi, kivi, süsi, maagas, nafta. Maagas, põlev, kivi, kivi, süsi, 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 nafta. Ja aplaus! Kui me vaatame väga hoolikalt, siis me näeme teisel pool seda toru cringereid. Nimelt öeldakse, hüüdnimetus on tavaliselt A-klass. Nad on väga cringe, kui ma nüüd teile ausalt ütlen vaatajad, sest meie klass on palju vingem ja ägedem kui mingi fucking paralleelklass. A, mingi fucking beta, alfa, no jah. Tõge nüüd nüüd puhu, see on mossipikkune. Ai, see on mossipikkune. God motherfucking damn. Kitsid ja põdrada nagu need... Pabulad. Pabulad on näis nagu saepuru, kuna nad sõivad saepuruna. Ei, ei. See on sellepärast, et need on governmenti droonid. Asade. Stick the landing. Oh, clean. Parkour run. Nii, tervist, puudeve. Tervist. Väärtuslik jutt läheb raisku. Nii, rääkige. Kui me liigume parvele, me võtame Hannesega parve pantvangi ning ei lasi teid üle sinni kaua, kuni me näeme Andri paljad mulli tüppamas üles alla hüppenööriga. Vesi, otse jääst, review, how testing. This is my fucka good. Kui me liigume parvele, me võtame Hannesega parve pantvangi ning ei lasi teid üle sinni kaua, kuni me näeme Andri paljad mulli tüppamas üles alla hüppenööriga. No tšau, me sõidame parvega. Tšau kutid. Kas sa tahad ka koju minna? Mina tahan koju minna. Jaa, ma tahan väga koju minna. Nagu väga, väga, väga. Sest et mul on kätel külm. Mul on ka külm. Ei, mul on kinnad olemas. Mul on väga halb olema, mu kõht valutab. Mul ka kõht valutab. Ma peaksin praegu lisahinde saama. Parv oli väga hea. Mina tahul. No, mina ei tea midagi. Ma tegin pilti. Räägilt saab vihma. Jälle see on täiesti uudne. Ma ei jõua enam. Pagana, ma külm on raisk. On ka. Ma olen läbi märg, my guy. Do you see? I am than your mother last night. Okei, this dude literally on fire right now. Oh my god. For your fire. Die. POV, sa oled majandus. Vaata küll, su aade, Oliver. See on peaaegu sama ilus kui sina.
Vaade olengi mina, dumb fuck. God motherfucking damn. Real life interpretation. You can get them all out of my c*** with this. I use it every night. Yeah, this look like a Minecraft.